بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد. Нобэрей ди дерсым жиӏэмэ дэскам пищэжыщтынура. Дэскар Рияд ас-Салихин къыщыкӏуа хьэдисхэм деджауэ ара. Фӏыгъэ тхылъыр. Дызыхэтыр иджысту тэубэм ехьэлӏа псалъащхьэра. Тэубэр зиӏысыр, абы и шэртхэр, абы дытепсэлъыхьа. Кӏэщӏу къедгъэзэжынзи, тэубэр хьэрыпыбзэ жытӏа, хьэрып псалъэ, къэбгъэзэжын жиӏэура, къызэрыбгъэзэжыну дауэду. Ани уикӏуэтыжащи, къэбгъэзэжу а фӏым укъытехьэжын жиӏэура, е утекӏащи гъуэгу захуэм, гъуэгу захуэм укъытехьэжын жиӏэура къэбгъэзэжу. Ара тэубэм къикӏыр. Ибн аль-Къайим рахьимахуллах зэрыжиӏауэ, цӏыхум я нэхъыбэм тэубэр зиӏысыр ящӏэкъым, абы и пщӏэри къагурыӏуэкъым. Ар ялэжьын, ар зыхалъхьэным, ахэм и гугъу щӏыххэкъым. Абы къригъэкӏыр тэубэм псори къызэщӏеубыдэ жиӏэура диныр. Тэубэ къэхьыжын хуейщ жиӏэмэ, диныр зехьэн хуейщ жиӏэура нэгъэсауэ. Яни гуэныхьыр зыхыбон, ар тэубэ. Мыдкӏэ Алыхьым унафэ ищӏахэр зыхыболъхьэ, ари тэубэ. Тэубэм и шэртӏу дапщэ щыӏэ? Щы е тху ара? Тэ. Япэ дыдэу сыт къакӏуэр? Тэ Алыхьым папщӏэ къэпхьыжын тобэ. Етӏуанэ? Ухущӏегъуэжын блэжьам. Итӏанэ? Езы ӏуэху а гуэныхьыр къэбгъэнэн, итӏанэ? Дяпэкӏэ ауэдэ умыщӏэну мурад быдэ пщӏын, итӏанэ? Ар абы щыщ псоми. Цӏыху хьэкъым теухуауэ ара? Цӏыху хьэкъым теухуауэ нэхъыбэ мэхъу. Нэгъуэщӏ зыгуэри къыщӏызыгъуа щыӏэ абы. А гуэныхьыр зыдэпщӏа цӏыхум укъыбгъэдэкӏын жари. Укъыбгъэдэкӏын, абы гъунэгъуу убгъэдэмытын. Кӏуэ зимыхъуэжауэ щытмэ, жаӏэура. Тэубэ цӏыхум къихьыжыныр уаджиб. Яни къалэну щыт ӏэмал имыӏэу. Мыдрей а нэмэз щӏыныр зэрыкъалэным, нэщӏ ӏыгъыныр зэрыкъалэным хуэдэ къабзэу унафэу къокӏуэм. Къэфхьыж тэубэ жи. Аращи, мыр къыпыт къыгуэт хуэдэу зыгурыбгъаӏуэ хъунукъым. А нэмэзыр зэрыкъалэным хуэдэ къабзэу зыгурыгъэӏуэн хуей а тэубэм и ӏуэхури. Нэмэзыр, нэмэзым уэхъты хэха зэриӏэм хуэдэу, мыбыи уэхъты хэха иӏэ, бгъэгувэмэ, упшыныжын хуейуэ. Зэрыбгъэгувам щхьэ аргуэру тобэ къэпхьыжын хуейуэ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Хьэдис дапщэ дызэджар абы теухуауэ? Тобэм теухуауэ дапщэ дызэджа? Абжыр уфхар. Щы дызэджара? Япэрей хьэдисым сыт жиӏэр? Тобэм ехьэлӏауэ. А? Уэ сыт? Ет Иналдэ. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: Я слышал, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: Клянусь Аллахом, поистине я прошу Аллаха о прощении и приношу ему покаяние более 70 раз в день. Аль-Бухари. Ара япэ дыдэу къэкӏуа тобэм ехьэлӏауэ. Аятхэм иужькӏэ ар къихьа Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам езым щапхъэ зэрыдигъэлъагъур. Абы къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисым унафэ ещӏ, фэри фщӏэ ауэдэу жери икӏи. Фщӏы сэри сощӏэ, жери. Абы къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисым зи гугъу ищӏыр Аллаху Тэхьэлар зэрыщыгуфӏыкӏыра цӏыхум тобэ къихьыжа иужькӏэ. Зыкӏи къыхуэмыныкъуэ пэтрэ. И Езыр хуэныкъуэ пэтрэ ауэдэу къыщогуфӏыкӏ Алыхь Тэхьэлэм, Алыхь Тэхьэлэр цӏыхум и тэубэм. Ирегъэщхь ар зыгуэрым а зи махъшэ фӏэкӏуэдам жери, ар фощӏэж, ауэ нэгъуэщӏ хьэдисхэми къыхощ ар а цӏыхум зыгуэр фӏэкӏуэдрэ къигъуэтыжа иужькӏэ зыми хуэмыдэжу щыгуфӏыкӏыу сыт хуэдэ ӏуэху щыӏэу щытми, мис ари ебгъэщхь мэхъу мыбдежым деж. Абыкӏэ духа зихуэсыр, ара? Акӏэ епщыкӏуханэ хьэдису къакӏуэр Абу Муса аль-Аш'ари, радий Аллаху анху, къиӏуэтэжара. Къеджэт мис абы. Передается слов Абу Мусы Абдуллаха бин Кайс аль-Аш'ари, да будет доволен им Аллах, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: Поистине Аллах Всевышний будет протягивать руку свою ночью, чтобы покаялся совершивший дурно днем, и будет он протягивать руку свою днем, чтобы покаялся совершивший дурной ночью, до тех пор, пока солнце не взойдет оттуда, где оно заходит. Муслим. Андрей Михайлович. Да. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: Аллах примет покаяние того, кто покается, прежде чем солнце зайдет оттуда, где оно заходит. Муслим. Угу. Ачи. Передается слов Абу Абдурахман Абдуллаха бин Умара бин Аль-Хаттаба, да будет доволен Аллах ими обоими, что пророк, саллаллаху, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: Поистине всемогущий великий Аллах будет принимать покаяние своего раба до тех пор, пока он не начнет издавать предсмертные хрипы. Тэмэм, мис а хьэдисищыр зэгъусэу къыздещтэри зыпкърех мыбдежым дей Ибн Уثаймин рахьимахуллах. Хьэдисым дыхуемыжьэ ипэкӏэ япэрей хьэдисыр къэзыӏуэтэжар Абу Муса аль-Аш'ари, ара? Радий Аллаху анху. Абу Муса а къыпытым аль-Аш'ари жыхуиӏэм къыгурегъаӏуэ зыщыщ. Аль-Аш'ар лъэпкъым щыщрэ, Аль-Аш'ар лъэпкъыр дэнэ щыщ? Йемен лъэныкъуэмкӏэ. Абыкӏэ къикӏауэра Абу Муса, радий Аллаху анху. Аль-Аш'ар жиӏэмэ, цы зытет, щхьэц зытет жиӏэура, цӏыхум куэд тету щытмэ, ауэдэу Аль-Аш'аркӏэ йоджэ. Мис ауэдэу щыта цӏыхум къытепщӏыкӏыжауэра а лъэпкъыр. Ауэдэу щӏыфӏащар мис ауэдэу тету къалъхуат абы и адэшхуэр. Мис абы щхьа лъэпкъым ауэдэ унэцӏэ къахуэнауэ къокӏуэкӏ. Абу Мусэ зэреджэр. Ауэ и цӏэ дыдэр сыт и цӏэр? Абдулла Абдулла бин Къейс. Ибн Къейс жиӏэрэ? Бин Къейс. Бин, амэ ибн. А? Бин жаӏэмэ, ибн жаӏэ. Ар урысыбзэм ауэдэу хыхьа хъуа, бин, ауэ хьэрыпым хэтыххаӏым, бин жиӏэу. Йемен лъэныкъуэмкӏэ щыщ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр иджыри Мэккэ дэсу къэкӏуауэ щыта. Абы и дей къакӏуэри диныр къыщищта Мэккэ. Ауэ Мэккэ диныр щызехьэгъуейти, хьиджрэ ищӏауэ щыта. Дэнэ здищӏатэр? Здащӏа дэнэ? Хьэбэшэ. Дэ. Иужькӏэ Джафэр сымэ я гъусэу къэкӏуэжауэ щыта Мадинэ ӏэпхъуауэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр щэ ищӏа хьиджрэ Абу Мусэ. Ара? Зыр Йеменым къыщикӏым, ара? Адрейр? А? Дэ ещанэ Мадинэ къакӏуэ. А? Мис ар Абу Мусэ и цӏэ нэхъ къызэрыхагъэщхьэм щыщ щэ хьиджрэ ищӏащ жаӏэу. Мыткӏэ Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дунейм ехыжа иужькӏэ куэдрэ яни унафэ куэд ӏэщӏэлъу, унафэщӏу щӏыпӏэ куэдым щылэжьа. Абы и цӏэ нэхъ къызэрыхэщхьэм щыщ Абу Мусэ Къурӏэным дахэ ӏейуэ къеджэу щыта. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам езыри едаӏуэ, и щхьэгъусэхэри иригъэдаӏуэ абы и макъым. Уэ жиӏэт, уэ Дауд и лъэпкъым къратауэ щыта макъым хуэдэ гуэр къуатащ, жиӏэт Абу Мусэ щхьа. И хъыбарым арэ уеджэжу щытмэ, сахьабэхэм я хъыбархэр зэрыт тхылъхэм, псалъэм и хьэтыркӏэ, Сир а'лам ан-нубала жиӏэу Аз-Захаби ейуэ. Мис абы Нэхъ къыхэщам щыщ укӏытэх ӏейуэ щытащ, жери Абу Мусэ. Абыкӏэ абы япэ ит Усман радиаллаху анху. Усман уеблэмэ мэлэӏичхэр къыщыукӏыту щытащ, жери къыхощыж и цӏэр. Мыбы езым жиӏагъэм щыщ кӏыфӏ, кӏыфӏу, яни зыми къимылъагъу унэ кӏыфӏым сыщӏэсу зызгъэпскӏыжын хуей хъумэ, е зызгъэпскӏын хуей хъууэ щытмэ, апхуэдизкӏэ Аллахь Тэхьэлам сыщоукӏытэри, сыкъызэфӏэмыувэу зызогъэпскӏ, жери. Захуэу щымыту. Мис ар абы и хъыбархэм щыщщ. Адэкӏэ зы хьэдисым дыкъеджэу щытмэ, а къиӏуэтэжам Аллаху Тэхьэлам и ӏэр е и ӏэгур еущӏ жэщым. Лӏо щӏиущӏыр махуэм гуэныхь къэзыхьам и тобэр ӏихыжын папщӏэ. Махуэм и ӏэгур еущӏ жэщым гуэныхь къэзыхьам и тобэр ӏихын папщӏэ. Мис ауэдурэ екӏуэкӏыну дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыкъуэкӏыжыхукӏэ, жери. Ауэдурэ екӏуэкӏыну дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыкъуэкӏыжыхукӏэ. Япэ дыдэу мы хьэдисым зэригъэгупсысыр Аллаху Тэхьэлам и жумартагъэрэ и гущӏэгъур зэрыинрэ, цӏыхум и тобэр тӏэкӏу гувами зэрыӏихрэ, ани махуэм илэжьми, абдей занщӏэу къимыхьыжу жэщым нигъэсами ӏихыжыну. Жэщым щилэжьми, абдей къыщимыхьыжу махуэм нигъэсами ӏихыжыну, мис ауэдурэ екӏуэкӏыну. Ар зы етӏуанэрауэ Аллаху Тэхьэлам цӏыхум тобэ къихьыжыну зэрыфӏэфӏ. Ар абы ипэкӏэ къэкӏуа хьэдисми къыхэща. Ещанэрауэ Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм ящыщ зы къыхощ мыбдежым дей. Сыт къыхэщыр? ӏэм и ӏуэхур къыхощ. Ара? И ӏэгур еущӏ, жэщ. И ӏэгур еущӏ, махуэ. Мис ар дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Зэрит дыдэм хуэдэу къыбгурыӏуэн хуей, хьэмэрэ зэпкърыхын хуей? А? Зэрит дыдэм хуэдэу къыбгурыӏуэн хуей, ара? А? Япэрауэ, къэкӏуа ауэдэу жиӏа бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, ара? Щыжиӏакӏэ уэри щӏыжымыӏэн щыӏэкъым ауэдэу. Ара? Ар жыпӏэ хъунукъым жызыӏэ щыӏэ. А? Ауэдэ. Дауэ жыпӏэ зэрымыхъунур уэри сэри нэхъыфӏу Алыхьыр зыцӏыхум жиӏа ауэдэ. Ара дэ ди щапхъэр абы теухуауэ. Ауэ адэкӏэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейра ӏуэхур. Япэрауэ, Аллаху Тэхьэлам ӏэ зэриӏэ къыхощ езы Къурӏэным ара, ар зыщӏыпӏи пхуэхьыну. Уеблэмэ, ӏитӏ жери къыхощ. Мис абы кӏуапӏи жапӏи къуитыххэкъым а ӏэм ӏэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ къызэримыкӏым. И ӏитӏри жери. Ауэ сыт хуэдэ ӏэ ар? Мис ара ӏуэхур. Мис а ӏэ жыхуиӏэр уи нэгу къыщӏэбгъэхьэнкӏи, зыгуэрым хуэбгъэдэнкӏи, зыгуэрым ебгъэщхьынкӏи, зы сурэт гуэрым ибгъэхьэнкӏи ӏэмал иӏэкъым. Зыгуэрым ебгъэхьу щытмэ, лӏо къыпщыщӏынур? Аллахь Тэхьэлэ зэрыщымыту уи нэгу къыщӏэбгъэхьэнурэ, нэгъуэщӏ зыгуэрым ухуэлэжьэну, нэгъуэщӏ зыгуэрым уегупсысыну. Пщымэ араӏым Аллахь Тэхьэлэ. Ар ауэдэу зэрыщытыр езы Къурӏэнми къыщокӏуэ. Абы ещхь зыри щыӏэкъым, жиӏэ. Ауэ итӏани зэхех икӏи елъагъу. А зэхэхын, а лъагъун жиӏэр иӏэ бгъэдэлъщ, ауэ зыми емыщхь, зыми хуэмыдэу. Мис ауэдэу къыбгурыӏуэн хуейщ сыт хуэдэ мы сыфэтхэм ехьэлӏауэ къакӏуа хьэдисхэр. Нэгъуэщӏ зыгуэру зэпкърыпхыну иужь уихьэу щытмэ, укъегъэлъеижыну. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллахь Тэхьэлэм фӏыуэ елъагъу зыгуэр. Жыпӏэ хъунукъым жызыӏэ щыӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, фӏыуэ лъагъун жыхуиӏэр ар гум зыгуэр къызэрыдрихьейуэ, а игу ирихьамкӏэ зишийуэ хъун, ара абы къикӏыр жаӏэ. Мис ар Аллахь Тэхьэлэм хуэбгъэфащэ хъунукъым жаӏэ. А? Мис ар Аллахь Тэхьэлэм хуэбгъэфащэ хъунукъым, ауэ мис мыхьэр хуэбгъэфащэ хъунущ ари, жаӏэ, арэзы хъун. А? Мурад гуэр ищӏын ар хуэбгъэфащэ хъуну. Сыт щхьэкӏэ? Ахэр ауэдэ къэпсу зэпкърыпх мэхъу, мо лъагъуныгъэ зэрызэпкърыпхам хуэдэу. Аращи, укъегъэлъеиж, укъыщигъэлъеижкӏэ къэнэжыр ухэмыӏэбэнра, къыщыкӏуакӏэ уи фӏэщ хъун хуейуэра, зыми хуомыгъадэ, зыми йомыгъэщхь. Ауэ дауи, мы хьэдисым сыт къикӏыр? Хьэдисым къикӏыр пӏех жиӏэура, къыпхуещӏэ. Пӏех, ауэ а ӏэр, а ӏэр Алыхь Тэхьэлам зэриӏэр дгъэпцӏым, нэгъуэщӏ зыгуэри зэпкърытхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Адэкӏэ, дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыкъуэкӏыжыхукӏэ ауэдэу екӏуэкӏынущ. Дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыкъуэкӏыжамэ, къемэт махуэр къэса хуэдэура? Къемэт махуэр къэса иужькӏэ зыри щыӏэжкъым. Ани тэклиф жыхуаӏэр щыӏэжкъым. Ани нэмэзи, нэщӏи, нэгъуэщӏи бгъэзэщӏэн хуейкъым. Аращи, пӏихыжынукъым Алыхь Тэхьэлам зырикӏи. Абы ещхь цӏыху къэс езыми и къемэт махуэ иӏэжщ жиӏа. Хуэдэ сыт и къемэт махуэр? Дэ и ажалыр къэсами, къемэт махуэр къэсауэра? Ара абы ехьэлӏауэ. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр Абу Хурайрэ радиаллаху анху къиӏуэтэжара, абы ар дыдэра зи гугъу ищӏыр. Ара? Дыгъэр, хьэуэ, дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыкъуэкӏыжыхукӏэ Алыхьым ӏихынущ, жери. Аращ модей щыжыпӏар, мыдей щыжыпӏэ мэхъу. Ещанэр, Аллаху Тэхьэлэ цӏыхум и тобэр ӏихынущ, гъэргъэрэм и ӏуэхур нэсыхукӏэ, жерищ. Гъэргъэрэр и лъабжьэкӏэ къапщтэмэ, цӏыхум псы щыдигъэжыхьынра ину, ани и тэмакъым дей щригъэжыхьынра псы. Мис абы ищӏ макъым гъэргъэрэкӏэ йоджэ. Цӏыхум и псэ хэкӏыгъуэм дей, мис апхуэдэу, абдей псэр къыщысам дей ауэдэу мэхъу. Ара щӏыфӏащар жаӏэ. Мис абы нэсыхукӏэ Аллаху Тэхьэлам цӏыхум и тобэр ӏихыну. Ауэ абы нэсамэ, къэгъазэ иӏэжкъым дэ цӏыхум. Тобэм и шэртӏхэм щыщу жыдаӏэ дэ, дяпэкӏэ имыщӏэжыну мурад быдэ ищӏын жыдэ. Мыбдежым дей цӏыхум и ӏуэхур абы нэсамэ, дяпэкӏэ имыщӏэжыну ауэдэ мурад хуэщӏыжыфыну икӏи къехъулӏэжыну. Аращи, а шэртӏыр хэмыту щытмэ, и тобэри тобэ хъуну, жаӏэ щӏэныгъэлӏым. Мыбдежым дей а псэр тэмакъым къыщӏэувэн жыхуиӏэр Къурӏэнми къыхощ абы ещхьыркъабзэу. Гуэныхь илэжьрэ ажалыр къэса иужькӏэ тобэ къэсхьыжащ, сыхущӏегъуэжащ жызыӏам ӏытхыжынукъым жерикӏи. Мис а къэсащ жыхуиӏэр, ажалыр къэсащ жыхуиӏэр Ибн Аббас радиаллаху анху зэпкърихыжу къэса жыхуиӏэр мэлэӏич псэхэхыр плъагъунращ жиӏэ. Мис ар цӏыхум илъэгъуамэ къэсауэра. Нэгъуэщӏхэм цӏыхум зэрылӏэнум шэч къытримыхьэжу ауэдэ щытыкӏэ иувэнращ жаӏэ, а мэлэӏич псэхэхыр имылъагъупэми. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, цӏыху къэскӏэ ар имылъагъункӏэ мэхъу жаӏэ а псэхэхыр. Уеблэмэ языныкъуэхэм куэдым ялъагъукъым а псэхэхыр. Ауэ дэнэ щащӏэр ялъагъурэ ямылъагъурэ? А? Ар жаӏа ауэдэу? А? Зыри жыфӏами? А? Ибн Аббас псэхэхыр илъэгъуамэ, ажалыр къэсауэращ. Мыдрейхэм псэхэхыр умылъагъуми, зэрылӏэнур къищӏамэ, къэсауэращ. Абы щытмэ цӏыху куэдым ялъагъукъым, жиӏэр. Ауэ мис ар ялъагъу, ямылъагъу жиӏэр зыми ищӏэкъым. А? Лӏо адыгэжьхэм жаӏэ. Хэт абы кӏуэуэ къэзыгъэзэжар? А? А? Хъуну ауэдэу жыпӏэ? Мис абы къыщозэгъ ара жыпӏэну? Абы здыжаӏэм дей къыщемызэгъ щхьэкӏэ. Абы жыхуаӏэр а кхъэм къыщыхъуну хэт зыщӏэр, мокӏэ къыщыхъуну хэт зыщӏэр жаӏэу ара абы кърагъэкӏ. Ар жыпӏэ хъунукъым, муслъымэным жиӏэнкӏи ӏэмал иӏэкъым ар. Ауэ мыдежым дей мэлэӏич псэхэхыр зылъэгъуарэ зымылъэгъуарэ хэт зыщӏэр? А? Аращи, пхужыӏэнукъым ар пыухыкӏауэ, ауэдэу пыупщӏауэ. ӏуэхур зыхуэкӏуэжыр цӏыхур абы иужькӏэ псэужыну гугъэ лъэпкъ имыӏэжу хъуауэ щытмэ, абы и тобэр Алыхьым ӏимыхыжынура, ара кӏэщӏу зыхуэкӏуэжыр. Абы къикӏрази, зыми тщӏэкъым и ажалыр къыщысынум. Жэщ цӏыхум къытемыхъуэнум ищӏэкъым, нэху цӏыхум къытемыщхьэнум ищӏэкъым. Аращи, бэлэрыгъ хъунукъым зы дакъикъэкӏи и гъащӏэм теухуауэ. Ара абы ехьэлӏауэ.